מיטוואך כי תשא תשפ ב, ברוכים הבאים בשם השם איגן שיתא די גרויסע קרבן קיין פנים זענען די גאנצע חשובע עולם היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי לייבל וויליגער שליטא ראש כולל תורה ודעת ורב דקהל אור התורה רעדן וויכטיגע שאלות נחוצות בהלכות מזוזה הרב וויליגער שליטא. ווען מיר רעדן היינט הלכות מזוזה האבן מיר שוין אסאך שיעורים געגעבן געווארן אויף הלכות מזוזה, איך וואלט היינט רעדן איין ענין, אלע רעדן וועגן קביעת מזוזה, איך וואלט היינט געוואלט רעדן פון אראפנעמען די מזוזה. עס איז באקאנט די גמרא, מסכת בבא מציעא, אז מען טאר נישט אראפנעמען א מזוזה ווען מען גייט ארויס, די גמרא ברענגט אין בבא מציעא דף קא, אבער איידער איך רעד דאס, ווייל דאס איז וויכטיגער, וועל איך זאגן דאס שפעטער ווען די עולם זאל דאס הערן ווייל עס איז זייער וויכטיג. וועלן מיר קודם רעדן אפאר ענינים פון מזוזה און נאכדעם וועלן מיר צוריק קומען צו דעם. איין אינטערעסאנטע זאך איך האב געזען ברענגען פון רבי חיים קניבסקי שליטא, זייער א אינטערעסאנטע זאך. ס'איז באקאנט זיי זאגן נאך פון גרא האט נוהג געווען נישט אריינצולייגן א מזוזה אין א האלטער, ס'זאל נישט זיין קיין חציצה צווישן די מזוזה מיט די וואנט, האט מען ארויפגעלייגט די מזוזה אליין. האב איך געהאט א קשיא, ס'איז אפען די מחבר נישט אזוי, די מחבר די ערשטע סימן אין קפ"ט יקבענו בשושבלת, און די גרא ברענגט עס אויך דארטן אראפ, און ער ברענגט נאך א מקור פאר דעם, סאו ווי קען זיין זיי זאגן נאך פון גרא אז מען זאל לייגן אזוי פירן זיך טאקע א גרויסע חלק פון די וועלט, נישט א גרויסע חלק, דער וואס לכאורה שטייט ממש א מחבר פארקערט, און די גרא ברענגט א מקור פון די מחבר. האב איך געזען ברענגען פון רבי חיים קניבסקי שליטא זיין ספר פרשת סדורה אויף הלכות מזוזה, ברענגט צו שהגרא לא אמר כן, די גרא האט עס קיינמאל נישט געזאגט. דער ערוך השולחן ברענגט עס אויך און האב געהערט ששמע וטעה, אבער על כל פנים ס'איז נישט דא אזאן גרא. איינער וואס זאגן א אייגענע סברה קען זאגן, אבער ביים מחבר שטייט דאך דאך יכנסנו בשושבלת אז מ'מעג. כ'ווייס אנדערע גרויסע ערליכע אידן פירן זיך אזוי, אבער אין שולחן ערוך איז משמע אז מ'קען זיי אריינלייגן אפילו אין א האלטער. פארקערט אנדערע האבן גאר א שאלה קעיס על כל פנים מ'זאל לייגן מיט א האלטער. און די אלע וואס זאגן ניין ווייסן די גרא, די גרא איז נישט, ס'איז נאר מפי השמועה, זעט אויס ער זאגט ס'איז אזאן גרא, זאגט רבי חיים, רבי חיים זאגט ס'איז אזאן גרא, מסתם ווייסט ער זיכער אז ס'איז אזאן גרא. דאס איז איין זאך וואס מ'האט געוואלט מעורר זיין. נאך א זאך, כ'האב עס אפשר אמאל דערציילט אבער ס'איז כדאי איבערזאגן, די הלכה איז אז די חיוב דאורייתא פון א מזוזה איז דווקא יש בו דלת, א טיר מחויב מדאורייתא, אן א טיר און נאר מדרבנן. האב איך שוין אמאל דערציילט א מעשה, אן א טיר איז דרבנן, אבער ס'איז א חיוב דרבנן, נישטא וואס צו רעדן. איז געווען, איך האב שוין דערציילט אמאל די מעשה אפשר דא, ס'איז געווען א אינגערמאן אין ישיבה, אינמיטן איך לערן, ס'איז א מעשה טווענטי יערס עגאו אפשר מער, און א איד קומט צו צו מיר און לויפט אריין אין בית מדרש, הער די מעשה איף יו רימעמבער, און געבט מיר א פעקל מזוזות, גיוו איט פאר מיי איידעם, און לויפט אוועק, שוין, גיי איך צו צו זיין איידעם, און איך געב אים די מזוזות, זאג איך, דיין שווער האט מיר געשיקט, נאו, איים נאט טעיקינג איט, זאג איך, דארפסט דאך האבן מזוזות, און זי קומט מיט א שיינע לומדות, א שוכר איז א שוכר איז נאר פטור נאר א שוכר נאר פטור מדרבנן, האט ער געמאכט א אז און אן א טיר א שוכר נאר מדרבנן, און אן א טיר איז אויך א מחלוקת, צוויי דרבנן'ס, ספק דרבנן דארף מען נישט, ס'איז א ספק צו מ'דארף לייגן, די גאנצע זאך איז דער שכירות איז מדרבנן, זייער פיין, זאג איך אים, הו פסק'נט יו לייק דיס? רב פאם, רב פאם האט דיר גע'פסק'נט אזוי? כ'בין אריין געגאנגען. און איך האק אויף די טיר, איך עפן די טיר, איך האב נישט געהערט אז מ'זאל מיר זאגן קאם אין, ראש ישיבה, איך בין נישט געווען זיכער, ראש ישיבה האט גע'פסק'נט אז מ'זאל אן א טיר זאל מען אין א געדינגענע הויז נישט לייגן קיין ברכה, ער איז געקומען זאגן א סברה, האב איך אים געזאגט ס'איז א שיינע סברה, קען זיך נישט דינגען, און א פעם געדענק איך איז געזיצן אזוי, און ער פאנגט אן אזוי הויעך צו זאגן, וועלעכע איד וואוינט אן א מזוזה? א איד וואוינען אן א מזוזה? אבער רבותי ס'האט גארנישט געהאלפן, ער האט נישט ארויף געלייגט די מזוזות, און ער וואוינט נאך אפשר היינט, כ'ווייס נישט ווי ער וואוינט היינט, ער איז געווארן א רב, איך האב געוואלט רופן יענעם בית מדרש זאל נישט אלעמען נעמען אבער. ברוך השם איך הער נישט פון אים, איך וויל נישט הערן ווייל נישט איך דארף מוחה זיין אפאר זאכן מסתם, אבער על כל פנים דער לומדות שטייט אזא לומדות סערוויס, כ'בין ווערי אנעסט וויט יו, אויב קלעגער באמערקט איט, אדער ווי רב פאם זאגט וועלכע איד וואוינט אן א מזוזה, אפילו א ספק, אבער על כל פנים דאס איז נאך א זאך אז ס'א חילוק צווישן א טיר און אן א טיר ווען מען לייגט די מזוזה. נאך א שאלה וואס זאל מען רעדן, בודק זיין מזוזות. לכאורה איז דא א גאנצע טומל צו מען דארף בודק זיין צוויי מאל אין זיבן יאר, אנדערע זאגן היינט איז אנדערש, אגב לגבי תפילין, כ'וועל זאגן אמת, איך האב נישט, איך האב נישט, די עולם איז בודק די תפילין, איך האב פונקט פארגעסן, איך האב שוין לאנג נישט בודק געווען, ווייל איך דארף דאך מאכן מיט אלע קלויזענבורגער חומרות, און נישט יעדער קען עס טון אזוי. האט מיר איינער אגב געזאגט אז ער איז געווען ביי, ווען ער האט געקויפט פאר זיינע קינדער זיינע זיינע תפילין, איך ווייס וויפיל יארן צוריק, דער וואס האט עס געקויפט, האט געקויפט אזוי ריכטיג אלע מיט, נישט עפענען קיינמאל דיינע תפילין. לאז עס אלעמאל אזוי. עס עפענען עס מאכן נאר קאליע. די וועלט פירט זיך נישט אזוי. אבער אזוי ווי ס'איז בארואיגט אז איך קען איך קען עס גיין בודק זיין אפילו איך וועל נישט ברענגען א לאנגע צייט, אבער די וועלט מזוזה א מקום ווי ס'איז שכיח, און איך קען זאגן איך קען זאגן עדות, ביי מיר אין בית מדרש די פראנט מזוזה, איך האב עס געעפענט אליין און ס'איז געווען ממש ס'רינט אריין וואסער, מ'דארף האבן היינט איז דא וואטער פרופס האלטער, דארטן דארף מען זיכער בודק זיין. די שאלה איז אויף ווי קען מען בודק זיין א מזוזה אז ס'קען זיין א פראבלעם אז מען וואוינט אן א מזוזה, מען וואוינט אן א מזוזה. האב איך געזען ברענגען די חיוב בדיקה מזוזות, וואס איז די חיוב בדיקה? ס'איז א דאורייתא? אז ס'איז דרבנן זאגט איינער עפעס א סברא האב איך געזען עפעס א לשון יש כח בחכמים, די חכמים האבן מתקן מען זאל בודק זיין אפילו די מינוט וועט מען עובר זיין. אינטערעסאנט. היינט איז דא אנדערע וואס טו איך, וגם אני בתוכם, איך האב בודק געווען מיט מיין מזוזות, איז געקומען אין שטוב אריין, כ'ווייס, אראפגענומען גלייך צוריקגעלייגט, איי די רגע דארף מען קלערן, שוין, איך וויל זיין א פרומער וועל איך נישט אריינגיין אין די שטוב די די פאר מינוט ווען ער בודק די מזוזה, די אנדערע האבן נישט אין שטוב, איך וויל דווקא זיין א פרומער. איך האב אמאל געפרעגט הרב אלישיב זכרונו לברכה די שאלה, ווי קען מען בודק זיין א מזוזה? איז מבטל א מצות עשה? האט ער מיר גענטפערט עפעס אזאן לשון, איך האב נישט איבערגעפרעגט, אזוי האט ער מיר גענטפערט, ער איז עוסק במצוה, וויבאלד חזל דארפן זאגן אז מען דארף בודק זיין, איז עוסק במצוה פטור מהמצוה, עפעס אזאן אזאן גדר, אינטערעסאנט, אזוי האט ער מיר גענטפערט. אין הכי נמי, היינטיגע צייטן, אז מען קען האבן א סופר אין שטוב, מסתם ס'איז נישט קיין חומרא של שטות, ס'האט א פשט, אבער למעשה, די וועלט פירט זיך נישט אזוי, אלע סופרים מען נעמט עס, אז וואס יא דארף מען וויסן, דאס איז פשוט, אויב לאמיר זאגן אז די מען רופט אפ אז די מזוזה איז רעדי ביינאכט און ער גייט אוועק און ער זאגט ער קען נישט קומען ווייל איך האב א חתונה דאס זאל ער ענדערש וויסן מען דארף ער וואוינט אן א מזוזה א גאנצע נאכט דאס דארף מען אכטונג געבן אויף אפילו הרב אלישיב איז עוסק במצוה אבער די מינוט ער איך ווייס ער דארף רופן די רגע ווייס איך נישט און אפשר איז אבער. לכתחילה דארף מען עס אויפפיקן ווי פריער מען קען, איז אלץ וויכטיג מען זאל עס אויפפיקן, ווייל נישט ווי נישט ער וואוינט אן מזוזה, פיין ס'איז א פיינע תירוץ עוסק מזוזה, אבער אנדערע זאגן די חילוק אז עס איז דרבנן און עפעס א לשון יש כח חכמים חכמים עפעס עוקר זיין וואס זיי האבן געזאגט ס'איז דא א חיוב מזוזה וועט מען קענען עוקר זיין. נאך א שאלה וואס איז אינטערסאנט, מ'האט שוין אפשר גערעדט דערפון, אבער איך וויל עס אביסל מער מבאר זיין. ס'איז דא א גרויסע מחלוקת הפוסקים אין דעם ענין, אבער מיר אנפאנגען מבאר זיין וואס איך מיין. די הלכה איז א מזוזה דארף מען לייגן, שטייט אין שולחן ערוך, תחילת שליש העליון. צייכנט אויף דעם, תחילת שליש העליון, דארטן דארף מען לייגן די מזוזה, אזוי ווערט דערמאנט. מחלוקת בבלי ירושלמי, בבלי האלט מען זאל לייגן שליש עליון, און וואס האלט די ירושלמי? כנגד כתפיו. ס'הייסט איינער איז זייער הויך, דארף עס לייגן העכער, איינער איז נידריגער, דארף עס לייגן כנגד כתפיו. אזוי ווערט גע'פסק'נט שולחן ערוך, נישט ווי די ירושלמי, אבער ס'איז מחלוקת בבלי און ירושלמי. איז למעשה לכאורה אויב איינער לייגט כנגד כתפיו וועט אויסקומען אז ס'וועט זיין אסאך מאל ווייניגער ווי שליש עליון. אזוי דארף אויסקומען. אויב מען לייגט למעלה, פשט איז, איך נישט יוצא כנגד כתפיו. איז אפילו מען לייגט אמאל, איך האב גראדע א מזוזה ביי מיר, אבער וואלט איך זאגן וואס איך האב ביי מיר. איז דא צוויי וועגן ווי צו לייגן, אבער די פראבלעם איז, אויב מען לייגט כנגד כתפיו איז עס ווייניגער אמאל ווי שליש עליון. מען לייגט עס זאג שליש עליון. און וויאזוי פסק'נט מען? רבי חיים קניבסקי ברענגט גראדע אז אויב מען קען עס זעהן הייסט עס אפילו למעלה, אויב מען קען עס זעהן ווייל ס'זאל נישט זיין צו הויך, הייסט שוין נאר כנגד, וואס איז די מעלה פון כנגד כתפיו און נישט למעלה? ווייל מען זעהט עס נישט, מה שאין כן כנגד כתפיו זעהט מען עס, אבער אויב לאמיר זאגן איינער לייגט עס אביסל הויך און ער גייט דורך, אוודאי מען דארף נישט גיין אזוי, אפשר איז אויך כנגד איז ער יוצא, דארף נישט זיין, ווען איך האב ביי מיר, איך האב עס דורך געטוהן, איך וועל באלד זאגן, האב איך ביי מיר מזוזה, איין מזוזה איז למעלה, ס'איז נישט כנגד כתפיו, איך בין זייער נערוועז וואס צו טוהן, איך וועל באלד זאגן וואס איך האב געטראפן, איך האב עס דערווייל נישט אראפגעלייגט, ווייל ס'איז דא גענוג פוסקים וואס האלטן אז מען זאל האלטן למעלה, אבער למעשה האט מיר נישט געבאדערט אזויפיל, אבער ווען מען גייט דורך קען מען זעהן אביסל די מזוזה. מילא מען דארף נישט אפילו אויפהייבן מען גייט אזוי נארמאל, ממילא איז לויט אנדערע ווערט עס גערעכנט כנגד כתפיו. איז דא איז אזוי איז דא א גרויסע מחלוקת הפוסקים וויאזוי מען פסק'נט, אבער די שאלה איז ווייל אויב מען לייגט עס כנגד כתפיו איז דאך עס למטה משליש עליון, און לויט אנדערע למטה משליש עליון קען זיין א פשט אז ס'איז פסול, לויט אנדערע לערנען למטה משליש עליון איז די ט"ז, די ש"ך, די ערוך השולחן פסק'ענען כנגד כתפיו אז מ'זאל ליינען כנגד כתפיו. אזוי האב איך געזען ברענגען פון מיין רבי'ן קלויזענבורגער רב זכר צדיק לברכה א תשובה, און ער איז אויך משמע ער פסק'ענט כנגד כתפיו. און נאך האב איך געטראפן א פסקי תוס' אין מנחות סימן פ"ה און פסקי תוס' אין יומא זאגן כנגד כתפיו. מען לערנט כנגד כתפיו. און אזוי פירט זיך א גרויסע חלק פון די וועלט. גראדע איך, כ'ווייס נישט פארוואס כ'האב עס געטון, מ'האט עפעס אראפגענומען א וואנט א גאנצע, ס'האט אויסגעזען כ'האב געלערנט כנגד, כ'האב עס געלייגט למעלה משליש העליון. כ'האב יעדע מזוזה האב איך געמאסטן ס'זאל זיין שליש העליון. אבער ס'האט מיר געבאדערט אביסל, אבער כ'האב עס דורכגעטון נאכאמאל, א יאר צוריק האב איך עס דורכגעלערנט דעמאלטס מזוזה, האב איך געזען אז גאנץ פיינע אידן זאגן אויך שליש עליון, מחבר, דער רמב"ם, דער טור, אפילו אריז"ל טוט אויסברענגען, אבער א חידוש וואס אנדערע חסידים פסק'נען די אריז"ל, אריז"ל ברענגען זיי, תשובות משם חלק ג' סימן רי"ט, און נאכדעם הרב אלישיב זכר צדיק לברכה זאגט אויך מען פסק'נט שליש עליון. וואס איז די טעם פון שליש עליון? וואס איז די טעם פון שליש עליון? פארוואס שליש עליון? פארוואס האלטן זיי שליש עליון? ווייל פשוט איז משמע פון די סוגיא וואן מינוט אז מען זעהט עס נאר פארקערט איך געדענק נישט אויף וואס איך געדענק נישט עס אבער ס'איז די גמרא פארוואס דארף זיין ס'איז א אפענע זאך אפען איי טינק די ש"ך אליין באווארנט עס דאכט זיך איז על כל פנים איז די הלכה א מחלוקת בבלי מיט ירושלמי. איך האב געשריבן די טעם דא. איך האב נישט געשריבן די טעם דא. די מחלוקת בבלי און ירושלמי, בבלי האלט שליש עליון, ירושלמי האלט כנגד כתפיו, אין הלכה איז א גרויסע מחלוקת הפוסקים צו ס'איז כנגד כתפיו אדער כנגד שליש עליון. אדער שליש עליון. להלכה למעשה, לכתחילה איך זאג דעם אמת, איך וואלט יעצט געדארפט ארויפלייגן יענע מזוזה, וואלט איך געלייגט כנגד כתפיו. אבער דאך, כ'האב געזען אלע קלויזנבורגער רב און א גרויסע חלק פון פוסקים, ט"ז, ש"ך, די ט"ז און ש"ך דאס איז די פוסקים אין כלל ישראל, די ערוך השולחן פון די אנדערע, זאגט אז מ'זאל לייגן. כנגד כתפיו, אבער דער בית לק שש העליון יש על מי לסמוך, בפרט אז ס'איז נישט אזוי אז ס'איז נישט אינגאנצן שש העליון און מ'זעהט עס, קען מען זיכער זיך פארלאזן צו לייגן שליש העליון. לייגן די מזוזה איז אונזער מנהג איז אז מען לייגט עס שיף, כ'האב שוין אמאל דערמאנט פארוואס, ס'איז א מחלוקת רש"י און רבינו תם, צו ס'דארף זיין זקיפה צו ס'דארף זיין בשכיבה, ממילא צו יוצא זיין ביידע דעות לייגט מען שיפערהייט. און איז מילא די פשרה איז אז מען לייגט עס פשטות איז משמע ס'איז א פשרה. אבער כ'האב געהאט א דיוק פון תוס' מ'נאכקוקן מנחות דף ל"ג, דארט איז משמע סיי רש"י סיי די רבינו תם, דאי הוה באלכסון העלפט עס. ממילא וויבאלד יעדער איינער איז מודה אז אלכסון העלפט, און נישט פשט מ'מאכט עפעס א פשרה, מען מאכט אזוי איז גוט לויט רש"י, ניין, ביידע שיטות האלטן נישט קיין פשרה, מעיקר הדין אז ס'איז גוט. אזוי אזוי משמע פון תוס' אין מנחות, דף ל"ג, קוקט נאך אפשר קען מען אנדערש אנדער פשט, האלטן אז ס'איז גוט אז מען לייגט עס אזוי איז גוט אז מען לייגט עס שיפערהייט, אנדערע האבן די מנהג ביי א ספר תורה אויך אזוי, ס'האט מיר איינער געזאגט אז אין בעלז אין די גרויסן בית מדרש דא נישט אזוי, אין גרויסן בית מדרש איז דא אויך, אין ירושלים האבן זיי ליגן די ליגעדיגערהייט די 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 ספר תורה, איך ווייס נישט דא א בעלזער דא, איך ווייס נישט די מנהג, יא אזוי איז עס, נאר נאר אין ארץ ישראל, נישט דא אויך? נא. וואס? אבער דא טוט קיינער נישט אזוי. פארוואס איז דא הלכות מזוזה איז געגעבן געווארן אפילו פאר אמעריקע, איך ווייס נישט יא. אבער על כל פנים אזוי ווייט זיי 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 קלערן א שאלה פארוואס ביי תפילין זאל מען נישט אזוי לייגן אפילו ס'איז איז דא אגב איז כדאי צו זאגן עפעס א לאנגע איז דא א נודע ביהודה תשובה דארף זיין אויף דעם ענין. על כל פנים דאס איז די הלכה וואס איז נוגע די עצם. נאך איז דא נאך א שאלה וואס כ'האב שוין דערמאנט אמאל, ווי קען מען עס דערמאנען? נאר כ'האב געזען דא אז א תלמיד פון רב אלישיב ברענגט דא צו די שאילת יצחק, מסתם האט מען דא אסאך מאל גערעדט דערפון, אבער כ'וועל עס נאכאמאל דערמאנען, ווייל איך קען נישט פועל'ן אז ביי אונז אין ישיבה זאל מען עס טון. דאזענט גאו. די עלעוועיטער איז א גרויסע מחלוקת און למעשה עס קומט אויס הלכה למעשה, איך ווייס נישט פארוואס אנדערע האבן נישט, אין ארץ ישראל כמעט יעדע הויז ווי ס'איז א עלעוועיטער האט א מזוזה, ווי מ'זאל לייגן די מזוזה איז די מנהג העולם, ס'איז דא פארשידענע אנדערע לייגן לייגן אפילו אויפן עלעוועיטער אבער דאס אז די ערשטע פלאר זאל מען לייגן ווען מ'גייט אריין, ווייל די הלכה איז דארף זיין נכנס דרך כניסה ימין, אבער ווען מ'קומט ארויס אויף יעדן שטאק זאל מען עס לייגען די ימין ווי מען גייט ארויס, אזוי פירט זיך די וועלט, אזוי פירט זיך די גאנצע וועלט, אין טוב ודעת איז נאר דא די ערשטע ערשטע פלאר מען גייט אריין, אפילו דארט אויך נישט, נא דארט אויך נישט, גארנישט, איך האב אמאל גערעדט מיט הרב פאם זכרונו לברכה, האט ער געזאגט די גדולים פריער זענען געווען די גדלות, די האט געהאלטן גערעכט, אבער די גדולים פריער זענען געווען דא, זיי האבן גארנישט געזאגט, מילא לייגט ער נישט ארויף. אבער כ'האב געזאגט וואס פארלירט מען? יור נאט לוזינג עניטינג, וואס פארלירט מען? מ'לייגט ארויף. דאס זעט מען א גדלות. אפשר וועל איך קענען פועל'ן היינט ביי די נייע ראש ישיבה, אפשר וועט ער אפשר וועט ער וועלן טוישן עס. אבער לכתחילה האט מען געדארפט אויף אין ארץ ישראל כמעט יעדע הויז יעדעס האט. פארוואס האלטן אנדערע ס'פטור? זיי האלטן אז וויבאלד די גאנצע עלעוועיטער איז נישט קבוע, איז נישט דא קיין טיר ווי מ'גייט אריין, יעדע פלאר ווען און ווען די עלעוועיטער גייט אראפ און מ'עפענט אויס פאלט מען אראפ רחמנא לצלן, ממילא הייסט נישט קיין. ס'דא פוסקים וואס לערנען נישט, דאונט געט מי ראנג, ס'דא פוסקים וואס האלטן אז נישט, אבער למעשה די וועלט פירט זיך, דא ברענגט ער אויך פון רב אלישיב, בקומת הכניסה צריך לקבוע את המזוזה בימין הכניסה, בשאר הקומות בימין הנושא, וכן שמעתי מהגאון רב אלישיב זכרונו לברכה, און האט געברענגט און האט געברענגט און היה מעורה על כך, לקבוע מזוזות בפתחי המעלות בבנין, וכשאמרו לפניו, אזוי ווייט איך קען נישט זאגן, שאירע חס ושלום עפעס אין די הויז עפעס איז געשען, זאגט ער לאמיר גלייך בודק זיין צו אויף די עלעוועיטער איז דא א מזוזה, אבער טוב ודעת זאל. זיין געזונט יעדער איינער, צו טון א פי גדולים, דעמאלטס איז אן אנדערע געיט, לאמיר דאך ארבעטן אפשר, כ'וועל זאגן איך האב געזען די שיעור אפשר וועל איך קענען פועל'ן עפעס, אבער על כל פנים לגבי ברכה איז ברענגט ער לא ראה סיבה לא לברך בזה, אזוי ווייט זאל נישט מ'זאל דארפן מאכן א ברכה אפילו, וכשדנו לפניו דסוף סוף יש פטור, האט ער געזאגט מ'זאל מאכן א ברכה אויף אן אנדערע מזוזה און פטר'ן די מזוזה אויף די עלעוועיטערס, אזוי ווייט ס'איז, אבער פון דעסטוועגן אסאך אזוי יא, דער ברענגט נאך יא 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 דאס אויף די עלעוועיטער אליין זאגט ער איז טאקע פטור, ווייל ס'פארט ארויף און אראפ אויף די עלעוועיטער אליין בלייבט עס, אבער מה שאין כן אויף די טיר וואס קומט אריין צו דעם. רבי אשר פסק'נט אויך אז מען דארף לייגן א מזוזה, און אזוי פסק'נט ער לגבי ברכה, אבער איך וויל נאר ווייזן ווי ווייט ער האלט אז מען דארף, מען דארף מאכן אפילו א ברכה מעיקר הדין. אזוי ווי ס'איז דאך א מחלוקת זאגט ער מען זאל נעמען א אנדערע, אז ס'איז דא אלעמאל א עצה, איך זאג געוויסע זאכן אבער קען מען נישט מכריע זיין, מען דארף, אבער ווען איך זאג דא, איך האב ליב צו מכריע זיין. איך האב שוין דערציילט אמאל די מעשה, איך האב אמאל געפרעגט רב, יו הערד די מעשה פון מיר מאר דען וואנס, איך האב אמאל געפרעגט רב פארוועכען, וויאזוי זאל איך מכריע זיין? איך זע א פוי, וואס זאל איך מכריע זיין? גדולי פוי, לאמיר זאגן גדולי פוסקים א משמט א עבודה. איך האב אויך געזאגט וואס ער האט מיר געענטפערט, טוט וואס איך טו. איך זאג ס'איז א מחלוקת. ראש ישיבה, עס איז נישט פאר היינטיגן דור. איך זאל זאגן אלעס א מחלוקת, און ווי אזוי ברוך וואונט קאל מי אגען. איך קען נישט מכריע זיין, א מחלוקת ביג דיעל, וואס דארף איך דיך האבן? אבער מזוזה קען מיך מכריע זיין. לייג אן א ברכה, דעטס איט. אגב, איך האב נעכטן געדארפט געבן א שיעור אין ישיבה אויף טבילת כלים, און ס' האב איך געזאגט ס'איז אויך די זעלבע זאך, זונטאג אויך געגעבן, זאג איך אין טבילת כלים האב איך דורך געטון היינט מיט אזויפיל ספרים, איינער זאגט מאך א ברכה, און איינער זאגט פטור אינגאנצן. אבער איך האב פסק'ען א מחיה אלעס יטבול בלא ברכה, פטור א געשעפט. יא, זונטאג איך בין געגאנגען זאגן דעם שיעור, זאג איך רבותי, איך קען דעם שיעור זאגן אין איין מינוט, אלע כלים יטבול בלא ברכה, א גוטן טאג, איך בין פטור צו זאגן א שיעור היינט. אבער וואס דען? מען דארף מסביר זיין פארוואס. אין הכי נמי א עלעוועיטער, מען דארף מאכן וואס איז די שאלה? די שאלה איז אז וויבאלד ווען מען עפנט די טיר איז נישטא קיין גאנצע די עלעוועיטער פארט אוועק, הייסט עס נישט אריינגיין אין א בית. אייגענע סברה. אה, אבער אזוי ווייט אז אז מען קען נישט מאכן קיין ברכות איבער דעם, אזוי ווייט אנדערע האלטן ס'איז פטור צוליב דעם. דאס איז די שאלה וואס איז נוגע לגבי דעם ענין. יעצט לאמיר צוקומען וואס כ'האב געוואלט רעדן יענע שאלה, אבער וועגן בודק זיין מזוזה האב איך שוין גערעדט, יא. נאר וועגן בודק זיין מזוזה האב איך דא פארשריבן אז די תשובות הנה"ג זאגט שאין איסור לגור בלי מזוזה, ס'איז נאר א מצוה לקבוע מזוזה, ממילא אויב עס איז א אונס אין תקנת חז"ל איך דארף בודק זיין, הייסט נישט מבטל געווען, אויב ס'איז געווען א איסור, אזוי האב איך געזען פון רב שטערנבוך וועל איך מסביר זיין דעם ענין. נאך איין הערה, ס'איז א גרויסע מחלוקת, א באקאנטע מחלוקת, אריז"ל, כתב אריז"ל און בית יוסף, הרבה קולמוס נשברו עליו. איז אין אריז"ל איז דא מזוזות, אנדערע שרייבן אזוי, מען וואוינט אין א אפארטמענט הויז לאמיר זאגן, און מען שלאגט זיך ארום, די אריז"ל, ער וויל אריז"ל, ער וויל בית יוסף, וואס זאל מען טון? גיין בתר רוב, וואס זאל מען טון? און איך קען איך א רבי'שע רבין וואס זאל מען טון? האב איך אמאל געהערט א פסק, כ'האב גראדע איך אמאל געהערט ראחמיסטריווקער רבי זאל זיין געזונט, כ'האב אים געפרעגט ווען כ'האב געלערנט יארן צוריק די הלכות, האט האב איך אים געפרעגט וואסערע כתב ער האט, דארף איך איבערפרעגן נאכאמאל, האט ער מיר גענטפערט, איך האב א מחותן וואס שרייבט מזוזות, וואס האט מיר געגעבן האב איך גענומען. אקעי, כ'האב גענומען גיין פרעגן, העי, מסתם האט נישט גע. אז מ'איז יוצא ביידע. אבער איך האב דערציילן א מעשה, כ'האב עס אפשר דערציילט אמאל, בדידי הוה עובדא, ממילא וואלט איך גע'פסק'נט דא אז מ'קען נישט וויסן, זאל מען אפשר מאכן בית יוסף, פארוואס? איי אריז"ל? כ'האב געהאט א מגילה א גרויסע מגילה, זייער א ש ס יהודה ושומרון, איך האב אמאל דערציילט, איך האב געהאט א גרויסע שיינע מגילה, איך האב געוואלט קלויזנבורגער רב זאל ליינען איינמאל פאר מיין מגילה, האב איך געטראכט, מסתמא האט ער שוין, כ'ארויס, קיינער, די ערשטע נאכט פורים קיינער נישט געקומען, האב איך געטראכט איך וועל גיין, און דער רבי נאך מנחה ווען איך גייט ארויס אין בית הכסא, נאך מעריב, איידער ער גייט, וועל איך, ווייל מ'וועט זען איך געב איבער, וועט מיך. כ'וועל אים כאפן אויפן וועג, און כ'וועל אים פרעגן, כ'וועל אים ווייזן די מגילה, וועט ער אליין וועלן נעמען די מגילה. שוין אנגעקומען קיין יוניאן סיטי, שטריימל בעקיטשע, קודם האב איך אויסגעזען ווי א פורים רב ביידע, מיך, איך און מיין טאטע, ווייל אין צאנז איז די מנהג אז מען טוט ערשט אן די שבת'דיגע בגדים נאך די מגילה. אבער איך האב נישט געפילט שלעכט, ס'איז דאך פורים היינט, וואס קען שוין זיין שלעכט? אבער קום איך אריין, ווארט ווארט איך אים אפ דארטן ביי די טיר, איידער ער גייט אריין בית מדרש, ער געט א קוק, אוי, ממש א מגילה מיט ממש קידוש לבנה אותיות, מיט א מלך, אלע חומרות, איך האב עס באקומען א מתנה אמאל. שוין, און ער רופט מיך צוריק, און ער געט א קוק, און ליינט נישט. איך ווייס נישט צו איך האב יוצא געווען די קריאת המגילה יענע יאר, ווייל איך האב נישט געקענט וויסן פארוואס וויל ער נישט ליינען מיין מגילה. נאכן מגילה ליינען, געגאנגען אויספאסטן, איך מיין איינציג געווען די פרעמדע איך און מיין טאטן, זכרונו לברכה, נו, אריינגעגאנגען אויספאסטן מיטן רעבן, שוין, דער רבי האט קודם געמאכט, האט געוואלט מיר זענען הונגעריג זאל מען קודם עסן, און ער זאגט מיר אזוי, לייבל מסתם וואונדערסט דיך פארוואס איך זאל נישט ליינען, זאג איך, יא רבי איך וואונדער מיך, איך ווייס נישט איך האב יוצא געווען מגילה, איך האב נישט פארשטאנען וואס איך האב עפעס געזינדיגט, פארוואס האט ער מיר געזאגט די ווערטער, אז על פי אריזל איז נאר ביי תפילין נישט ביי מגילה. אינטערעסאנט, און שפעטער האב איך געוויסט כ'האב גוט געהערט, ווייל שפעטער ווען נישט געווען געזונט האט מען געשריבן א ספר תורה פאר זיין געזונטהייט, א ספר תורה ער זאל פאר ער זאל זיין געזונט, געהאט דעמאלטס די אופן הארט סורדזשערי, שפעטער האט ער געזאגט אז ער וויל מען זאל אים שרייבן נאך א ספר תורה כתב בית יוסף. אז דאס איז געווענליך אלע ספר תורות כתב אריזל, זעט אויס אז מ'האט געהאלטן אריזל ווי יענע אריזל, על כל פנים אונז פיר מיר זיך נישט אזוי, אזוי דאכט זיך מיר, רוב וועלט, הגם מ'האט מיר געזאגט איינער אין א געוויסע שטעטל, גאר א חסידישע שטעטל, איז דא אסאך דארטן וואס וואס לייגן, מ'לייגט דאך אזויפיל פאר תפילין, אונז טוהן מיר נישט אלעס, אבער אריזל און בית יוסף לייגט ער נאך אפאר תפילין אריזל בית יוסף יוצא זיין בית יוסף. איך האב אמאל גערעדט מיט איין סופר א גאר א חסידישע סופר זאגט ער אה איך האב געזאגט איך נעם אריזל וועל איך איי שרייב בית יוסף ווייל אריזל און פארקערט נישט ביי ביי תפילין יוסף נאר ביי תפילין פארקערט תפילין איז אריזל בית יוסף איז ביי אלע אנדערע קומט אויס אבער אבער להלכה אז ס'זאל זיין א מחלוקת אפארטמענט הויז, עס קען זיין זאל ער לייגן א בית יוסף, ער זאל יוצא לויט יעדן איינעם, אפילו דאס איז פשוט אז לויט בית יוסף איז מען יוצא לויט יעדן איינעם, אריזל האלט מען איז אויך מען יוצא, אבער ס'איז אפגעשריבן געווארן ספרים, ס'איז דא עפעס א פון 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 די חזון איש א גאנצע קונטרס ווייסט דו געווען דעמאלטס יארן צוריק געווען א גאנצע טומל, ס'איז דא ספרים היינט, איך טוה נישט יעצט אין די ענין אבער כ'האב געטוהן, ספרים אהער און אהין, חזון איש איז ארויסגעקומען זייער שארף אריזל, זייער שארף חזון איש, אבער נאכדעם אבער האבן אנדערע געשריבן א גאנצע קונטרס צו פארענטפערן אלע קשיות, על כל פנים יעדער זאל טוהן ווי זיין טאטע האט געטוהן, אז זיין טאטע האט געהאט מנהג אריזל אויף מזוזות און דאס זאל ער אויך אזוי טוהן. האט נישט געהאט, איך גראדע געשריבן א ספר תורה, מיין טאטע האט געשריבן א ספר תורה אין נשמתו פאר מיין מאמע, נאכדעם איז געווען פאר ביידע, האט ער געוואלט אריזל דווקא, איך האב אים געזאגט דעמאלטס די מעשה פון קלויזענבורגער רב, אבער זאגט ער ער איז אויפגעוואקסן תדרוש תורת אמך, אונז האבן אויסגעוואקסן מיט אריזל. איין אפארטמענט האבן ביידע? וואו? איין מענטש אין איין אפארטמענט האבן איין צימער אזוי איין. ס'איז נישט קיין סתירה מסתם. איך האב א ראיה, איי דאנט, איך, ווי איך געדענק פון ראחמיסטריווקער רבי, ווען איך בין ארויסגעגאנגען האב איך פושט געווען די שאלה וואס ער וויל וואס דו פרעגסט. איך וועל דארפן פרעגן דארטן דעם דעם גבאי וועט וויסן מער, איך וועל אפשר איך וועל אים זען היינט נאכט אפשר וועל איך אים פרעגן אז, אבער איך בענק איך בין די גדלות פון ראחמיסטריווקער רבי'ן זעהט מען. האט געקענט געבן א קוק אויף אריזל וואלט מסתם האט ער נישט געוואלט זעהן ווייל טאמער עס איז בית יוסף וואלט ער נישט געוואלט מסתם אה נעם צוריק מיך סתם די איידלקייט זעהט מען אבער מ'איז יוצא ביידע מ'איז יוצא ביידע מ'איז יוצא ביידע אבער די חסידישע וועלט למעשה פירט זיך אריזל ביי אלעם אבער ס'איז כדאי צו וויסן די בעל התניא איך ווייס נישט ווי ליובאוויטש פירט זיך בעל התניא שרייבט אויך ס'איז נאר ביי מזוזה אה נאר ביי תפילין. ווער איז דא עפעס א חבד ווייסט וויאזוי מען פירט זיך דארטן? איך ווייס נישט וויאזוי מען פירט זיך צו דארטן מאכן, איך ווייס נישט וויאזוי זיי פירן זיך, איי דידנט טשעק איט אוט. על כל פנים דאס יעצט וועט מען רעדן א זאך וואס דאס איז די עיקר וואס איך וויל רעדן, און מען דארף וויסן קודם די גמרא ברענגט אז מען זאל נישט. אראפנעמען א מזוזה. דאס הייסט ווען מען מופט ארויס זאל מען נישט אראפנעמען די מזוזה. באלד איין מינוט מיט אלעס וויל טעיק קער פראם עווריטינג פשוט איז אזוי ווערט דערמאנט אין שולחן ערוך אין גמרא פארוואס טאר מען נישט פארוואס טאר מען נישט אראפ נעמען די מזוזה? די גאנצע וועלט ווייסט וועלכע טעם ווייסט די וועלט רבותי? כ'וועל יעצט פרעגן דעם עולם, די גמרא ברענגט תנו רבנן המשכיר בית לחבירו על סוחר המזוזה וכשיוצא לא יטלנו בידו, און די גמרא ברענגט זייער שארפע זאכן אויף דעם, און מעשה באחד רחמנא ליצלן, ממילא דארף מען וויסן, דא קען איך אויך מכריע זיין, מ'זאל מחמיר זיין יעדע חומרא וואס איז שייך אויף אראפנעמען א מזוזה, ווייל חמירא סכנתא מאיסורא, דארף מען זען, און ס'איז גוט פאר די נערוון אויך, יא. זאגט תוס', פארוואס טאר מען נישט אראפנעמען א מזוזה? וואס ווייסט יעדער איינער? און פארוואס? ווא? סכנה! דאס ווייסט יעדער איינער. תוס', תוס' זאגט, והוה כאילו מזיק השני שיבא לידי בבית. ער איז א מזיק. באמערק איך דא ויש לעיין, ווי איז דא לאמיר זאגן אז די צווייטע לייגט ארויף גלייך א מזוזה, ולא ולא יחששו מזיקה. נאר דער לבוש זאגט דחיישינן שמא הבא אחריו יכנס לדירה ושוהה מעט קודם מזוזה, קומט אויס ער האט פארגעסן ער וועט וואוינען אן מזוזה, אזוי און ממילא בלייבט עס א סכנה. אפילו נישט. זאגט די פתחי תשובה ברכי יוסף דגם אם מיד שיבא יקבע ויקבע לא פליג רבנן. מיר זעהן אמאל אנדערש טאר מען נישט אראפ נעמען מזוזה. אזוי ווערט דערמאנט. סאו יעדער איינער ווייסט תוס' שיטה. אבער איך וועל ענק זאגן אפאר נייע זאכן. סאו יו דידנט וועיסט יור טיים טודעי. איך וועל זאגן אפאר ראשונים טעמים וואס איך האב אויך נישט געוואוסט רבותי. ווילאנג איך האב עס געזעהן. נאר וואס דען, כ'האב געדארפט זאגן א שיעור אויף עס, האב איך עס מער דורכגעטון. דא גייען מתוך שלא לשמה בא לשמה, קען איך עס איבערגעבן יעצט. רוב עולם דא ווייסט עס, ווער ווייסט נאך א טעם פארוואס מען טאר נישט? נאך א טעם, נאך דריי ראשונים פארוואס יעדע איינער ווייסט סכנה, אבער ס'איז נאך ראשונים. וועל איך אנפאנגען מיט א ריטב"א. די ריטב"א זאגט פארוואס מען טאר נישט אראפנעמען זעט אויס ווי א חסידישע תורה די ריטב"א, אבער מ'קען נאכקוקן דף ק"ב עמוד א', שטייט אין ריטב"א אזוי, דכשנוטל המזוזה, הערט אבער איז א מורא'דיגע א ריטב"א, גו, ס'אמאל געווען די ריטב"א? גור, וואו? אויפן צעטל יעצט, אה אקעי, גו, ר' ברוך דו האסט זיך געדרוקט די צעטלעך, כשנוטל המזוזה גורם לסילוק השכינה, אין לו לגרום לסלק שכינה מבית הזה. מען דארף נישט גורם, מען טאר נישט גורם זיין אז ס'זאל זיין, על כל פנים זעהט אז מיט אנדערע זאכן דארף מען אויך זעהן נישט גורם צו זיין סלק שכינה, עס איז נישט נאר ווייל ס'איז מזיז, סתם דארף זיך אויספירן אין שטוב ווי עס דארף צו זיין, אז נישט איז חס ושלום מען גורם, אבער אזוי שטייט אין ריטב"א, הערט א לשון הריטב"א, גורם שכינה, אזוי שטייט אין ריטב"א. עס וועט כאפן נפקא מינות באלד הלכה. דער רבינו יונתן זאגט דמבטל מצוות במזוזה, נישט ווייל די בית בלייבט אן א מזוזה, אינטערעסאנט, דער מזוזה, אה, עס האט געטון א מצוה, אה, די מזוזה טראכט איך האב געטון א מצוה, און מען נעמט אים אראפ אויס מצוה, נישט ווייל די הויז, אזוי שטייט אין רבינו יונתן, איך האב עס נאכגעקוקט, דמבטל מצוה במזוזה לא בשביל שהבית מזוזה, וואס כאפט א נפקא מינה און באלד זעהן, לויט דעם טעם דארף אויסקומען אז אויב איינער נעמט עס אראפ די מזוזה און לייגט עס גלייך די מזוזה אויף אן אנדערע פלאץ, בסדר גמור, פארוואס? ווייל די אויב מען לערנט די ווארט איז א סכנה, איז נישט קיין חילוק אפילו זיי נעמען די מזוזה גלייך ארויפלייגן די מזוזה. אבער אויב מען לערנט אז וואס די טעם איז ווייל פשט איז איך בין גורם די ש אבער אויב איך לייג גלייך ארויף איז נאו פראבלעם אזוי האב איך געזען ברענגען נפקא מינות און ס'איז פשוטע ס'איז פשוטע נפקא מינות און ס איינער איינער רעדט עס אויס קלאר אבער מען דארף נישט האבן קלאר אבער ס'איז פשוט די נפקא מינות אין דעם צו מען לערנט די טעם צו מען לערנט די אנדערע טעם. אבער אויב די די פאר מינוט וואס ער נעמט אראפ. יא יא יא, שוין, אבער דאס איז נישט די תורה למאחר שעות, יא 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 יא. אבער אויב איינער ווייסט ער גייט טון א מצוה מסתם, די שכינה גייט נישט אוועק, ער ווייסט יענער גייט לייגן די מזוזה דארט, יא. אבער על כל פנים דאס איז וואס דער רבינו יונתן זאגט דער טעם, האמער דא דריי טעמים דערווייל פארוואס מען טאר נישט אראפ נעמען א מזוזה, איין טעם אלס מזיקים, א צווייטע טעם איז ווייל גורם שכינה, און א דריטע טעם איז מבטל די מצוה פון מזוזה. נאך א טעם וועגט ס'איז א בזיון, פשוט מען נעמט פונקט ווי מ'טאר נישט אראפנעמען פון ציצית, ס'איז א בזיון אז מען נעמט אראפ. סאו נפקא מינה איז א פשוט'ע נפקא מינה, וויאזוי ער לייגט עס האב איך געזען איינער ברענגט ממש נפקא מינה'ס, איך ווייס נישט ער ברענגט אלע טעמים, אבער על כל פנים נפקא מינה וועט זיין אז אויב ער לייגט עס גלייך אויף אן אנדערע פלאץ וואס די הלכה וועט זיין. דאס איז דאס זענען די דריי טעמים. דער פאפא רב ברענגט, איך וויל זאגן פון נפקא מינה בכל הטעמים, באופן שקובע תיכף מזוזה אחרת בבית. סאו אויב מען לערנט אלס מזיקים וועט מען קענען, אויב מען לערנט הורדת השכינה וועט מען קענען, אבער דאס איך ווייס נישט צו ער איז גערעכט, ער זאגט נאר די טעם איז מבטל א מצוה ממזוזה זו, ווייס איך נישט קען זיין. יא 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 יא, אבער לייגט אן אנדערע, אבער דא נעמט ער אוועק, די מזוזה נעמט אוועק, ער וועט נישט העלפען, אפשר לייגט ער אן אנדערע מזוזה, פארוואס ווייל ער לייגט אוועק אן אנדערע מזוזה, אבער דער מזוזה האט זיך שוין, טוט נישט קיין מצוה, עס איז סדר בן יונתן, וואט נו, נאר די טעם פון בזיון, אקעי, על כל פנים האמער דא די פיר פינף טעמים פארוואס מען טאר נישט אראפ נעמען א מזוזה. אויב וואס איז זייער שכיח די שאלה וואס די עולם פרעגט געווענליך, זייער א שכיח'דיגע שאלה, אז מען נעמט אראפ די מזוזה, האט טייערע מזוזות, און ער וויל ארויפלייגן ביליגע מזוזות, צו מען קען. לכאורה זאגט די דעת קדושים, פשטות זאל מען קענען, וויי נאט? די אלל די טעמים לכאורה איז נישט שייך. ער נעמט עס אראפ, יא. אבער די אנדערע טעם קען זיין וואס ער נעמט אראפ און ער לייגט אויף ביליגע, ער לייגט ער נעמט אראפ, ער וועט דאך גלייך אוועק לייגן די אנדערס אויך אויף א נייע פלאץ. און אזוי שטייט אין דעת קדושים שיכול לעשות כן, בפרט שיכול לומר שמוסיף פשט אויב ער נעמט עס אויף בודק צו זיין און ער לייגט ארום דעמאלטס איז זיכער גוט. וואס הייסט ביליגער? יעדער איינער קען זאל פסק'ען די שאלה פאר זיך. כ'וועל דיר זאגן פארוואס. ס'איז א מעשה שוין פון אלמאסט אווער טווענטי פייוו יערס און אווער סאך מער. מיין שמחה זיס האט געהאט אן עקסידענט האב איך מקבל געווען איך גיי שרייבן ברוך השם ער איז ארויס בשלום מיין זון דער מיין זון מיט 25 יאר צוריק האב איך דעמאלטס מקבל געווען אז איך גיי שרייבן מזוזות נייע מזוזות אגב איז כדאי צו וויסן אז מען דארף אז עפעס חס ושלום איינער גייט דורך זאל מאכן א סעודת הודאה פארוואס מיין זון איז געווען איין יאר אלט ס'איז געווען טאג י"א אייר געדענק איך, ווייל כ'געדענק ס'איז געווען ראפשיצער רב'ס יארצייט, דאס געדענק איך. און דעמאלטס האט ער געהאט די עקסידענט ברוך השם, עיטינט און פיפטיעט, מ'קען נאך היינט זעהן דארטן די די בלאקס זענען אנדערע קאלערס ווייל די קאר האט אריינגעזעצט, ס'איז געווען ניסים גדולים. א מלאך האט אים ארויסגענומען אדער ער הייסט דאך ר' שמחה זיסל אפשר די קעלם זיידע האט אים גענומען, ס'איז נישט. נאר איך האב פונקט לערן איך יעצט די הלכות איך גיי דארף מאכן שלש ניסי נס מיט א ברכה פשטות ש איז יא איז האב איך מקבל געווען צו שרייבן אלע מזוזות ניי. אבער לאמיך ענדיגן קודם די מעשה. א יאר שפעטער איך זיץ אין ישיבה און האב איך זאגט מיר איינער איך האב נישט געהאט א פאון יא ער האט גערופן מען רופט מיך פון שטוב מיין שמחה זיסל דארף האבן סטיטשעס שוין. כ'האב געכאפט עפעס אין זעלבן טאג אבער דעמאלס האב איך אויך מקבל געווען כ'גיי אים אפשערן אין מירון. וואו? אין מירון. די דריטע יאר איך האב געפארן קיין מירון אפשערן, איז געווען אויך איינער פון מיין קבלות ברוך השם ער איז ניצול געווארן. און אויפן וועג קיין אויפן וועג בין איך געגאנגען נעמען שלום ביים אמשינאווער רבי'ן, נאך נישט געווען קיין מחותן דאכט זיך מיר, און אויפן וועג אויף בית וגן ממש ביפאר א קאר באמפס אינטו אס, גארנישט איז געשען, און איך געב א קוק, סעים דעי, איך געדענק איך האב געעפנט די טיר, איך קום אריין צום אמשינאווער רבי'ן, רבי איידער איך וויל עפעס רעדן מוז איך פרעגן, שוין דריי יאר אין די זעלבע יאר עפעס איז געשען, וואס גייט דא פאר? ווער ס'איז אמאל געווען ביים אמשינאווער רבי'ן שאקלט זיך אהער און קוקט אהער. הע? צו איך האב געמאכט א סעודת הודאה. האב איך געזאגט ניין, זאגט ער איך זאל מאכן א סעודת, מאך איך יעדעס יאר, אמת אז מען דארף נישט מאכן יעדעס יאר, אבער ווייזט אויס איינמאל דארף מען מאכן, האב איך דעמאלטס געקויפט די מזוזות, אויב ווילט איר וויסן וואס ס'הייסט זאל, ס'איז א לאנגע מעשה, מסתם מאר דען טווענטי פייוו יערס, יא מסתם, האב איך דעמאלטס געצאלט פאר מזוזות שרייבן הונדערט טווענטי דאלערס א מזוזה, דאס איז היינט מסתם עטליסט לייק טרי פאר הונדערט דאלערס, אבער דאס איז א מזוזה, אזוי ווייט כ'האב נישט געקענט באקומען א האלטער פאר די מזוזה אפילו, און די נפטרין האב איך געדארפט באשטעלן א האלטער אויך, און באלד הערן וואס נוגע להלכה, אבער כ'האב באקומען האלטערס און דאס, איין זאך זאלט עטס וויסן אז עטס נעמט אזא מזוזה, דאונט פוט איט אוטסייד דאר, איך האב געלייגט אויפן אוטסייד דאר, אין אפאר וואכן ארום איט וואזענט דער ענימאר, יא, אזא שיינע מזוזה, מסתם האט עס א גוי גע'גנב'עט דארף מען, יא, און עס איז מסתם פארקויפט פאר אפשר, אבער על כל פנים, אגב, דארף מען דערציילן א שאלה וואס איז נוגע אויך, נאכדעם וועט צוקומען צו דעם, כ'האב געקויפט די מזוזות, האב איך געקויפט האלטערס, איי קודנט געט א האלדער, נאר כ'האב באקומען אזא רינדעכיגע האלטער, מ'סקרוט פון אויבן, מ'סקרוט פון אונטן, און מ'לייגט אריין, איז געווענליך אז אויבן ווען מען לייגט עס יעצט אויף די וואנט עס זיין הפסק אויר צווישן די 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 מזוזה און די וואנט. שוין. איך בין אביסל א פרומער, סאו וואס האב איך געטון איז ברוך, זאג וואס האסטו געטון? האב איך גענומען דעמאלטס ארויף מזוזה, גענומען א סאו, איך האב יעדע וואנט ווי איך האב געלייגט די מזוזה אפגעקראצט פון אנפאנג ביז די מזוזה איז אריינגעפאלן, ס'איז אריינגעגאנגען אונטן אן אוויר. אבער רבותי איי נאו פאר וואס דא טרער, קודם איך בין געווארן אביסל עלטער אויך אזוי, פארוואס? ווייל די די זאך זאל זיין הפסק אוויר, איך האב נישט געזען קלאר ווי עס הפסק אוויר למשל איז איף איטס א ראונד נאך מסביר זיין יא איף איטס א ראונד טינג ס'איז א רינדעכיגע זאך און מ'סקרוט פון אויבן ווען איך לייג דאס אויף די וואנט איז דא אביסל איך לייג דא מוז זיין די ספעיס וואס ס'מאכט אוויר צווישן די מזוזה און די טיר. וואט? ס'איז נישט צוגעלייגט אינגאנצן. געווענליך איר מאכט א מזוזה יו פוט איט אן די דאר. אבער איך לייג אזוי מיט א גרויסן ס'איז דא אויבן מיט א סקרו ליגט עס א משהו ס'איז דא אוויר צווישן די מזוזה צווישן די מזוזה האלטער און די טיר. יו געט איט? אזוי, איך לייג אזוי, מוז זיין, און אויבן דא מוז זיין א משהו. איז דאכט זיך מיר ס'איז דא אמאל געווען איין רב דא אין ארגון שיעורי תורה, ווייס איך, און ער האט געשריגן קולות, יו רימעמבער? ער האט געשריגן קולות, יא. אז ער זאגט א יא ווייס איך אז ס'איז דא א צד אז נישט, ער שרייט אלעמאל, ווייס איך, ס'איז, ס'איז נאט, צו טומלדיג איז אויך נישט צופיל גוט, מען דארף זיין אויף די, אבער איך האב נישט געטראפן מפורש מפורש אז, אבער איך קען פארשטיין דאס, אויב ס'דארף זיין אנרירן אפשר דאס, פשטות, אויב איך האב נישט קיין טעות, איך האב געפרעגט אויף ישב האט מען געזאגט א ניין, אבער איך קען נישט נעמען אחריות פאר דעם פסק, איך לעצטנס איך האב געהאט אסאך פסקים, איך האב געמאכט פאר מיר א גדר, איך האב געשריבן, איך האב געזאגט ואמר לי, ווייס איך ס'איז הונדרעט פערסענט, אבער על כל פנים די ניין און ניינציג פוינט ניין, אז איך ברענג סתם, האב איך געהערט, ווייס איך, איך בין אמאל געווען ביי ר' משה פיינשטיין זכרונו לברכה, און טענדלער איז געווען, און געפרעגט א שאלה, זענען מיר ביידע געשטאנען דארט, ער האט געוואלט הערן וואס ער וויל, און איך האב געהערט וואס איך וויל, איי טינק איים רייט, מסתם, יא, א געוויסע שאלה, אבער ווענדט זיך וויאזוי מען הערט און וויאזוי, אבער געוויס, דא, מיר דאכט זיך כ'קען נישט שטימען הונדרעט פערסענט, לאמיר צוריק גיין צו דער שאלה. ארויפצולייגן ביליגע מזוזות, מ'האט גערעדט פריער וויפיל ביליגע מזוזות, אראפצונעמען די הונדרעט דאלער מזוזה צו הונדרעט טווענטי, היינט איז ווערט 400, איך לייג אפילו ארויס פון פיפטי דאלער סטיל גאנע קאל ביליגע מזוזות, יא, מילא קען איך נישט פסק'ענען די שאלה, יעדער איינער דארף וויסן ביי זיך, הי שוד לוק היז בענק אקאונט, ער דארף פסק'ענען, די באנק דארף פסק'ענען, נישט איך, די שאלה. אבער על כל פנים, דאס איז די הלכה אראפנעמען. ר' משה אין די תשובות ברענגט שישאר ליטול את המזוזות המהודר שלו, ער מעג אראפנעמען זיינע טייערע מזוזות, און ער ברענגט אז מען קען, און ער ברענגט די דעת קדושים אין חלק ד' מ ד אות א', ער פסק'נט אז מען קען, אז מען קען אראפנעמען די טייערע מזוזות און ארויפלייגן ביליגע מזוזות. און יביע אומר זאגט אויך אזוי, דער בעצינער רב זאגט אויך אזוי, אבער זיי זאגן אזוי ווי שטייט דאך דאך אין די גמרא, יו שודנט דו איט די סעים דעי ווי מען מופט. ווי ס'שטייט דער חילוק ווייס איך נישט, אבער נאר א טאג צוויי פריער, נישט דעם זעלבן טאג, ווייל די לשון הגמרא איז ווען, לשון הגמרא איז. ווען מען גייט ארויס פון שטוב, עס קען זיין, די משל גמרא דאכט זיך ברענגט ער, היוצא, ס'קען זיין, זעהט א מז י, וכשיוצא לא יטלנו בידו, על כל פנים אזוי ברענגט די בערסינער רב. ס'איז דא א ספר יד יצחק, כ'האב עס געזען ברענגען, כ'ווייס נישט ווער דאס איז, אבער זעהט אויס נישט פון א שאין להחליף המזוזה אפילו אם אז ס'איז זייער טייער מזוזה. און ער זאגט פארוואס עפעס א ווייזט אויס עפעס א א לא פלוג יטול מניח בית זאל מען אויך נישט טון. אבער להלכה דאכט זיך מיר די וועלט איז רבי יא מיקל די עצה וואלט געווען א אנדערע זאל עס אראפ נעמען נישט ער אליין. וואס? כ'הער נישט. כ'הער נישט וואס? ער נעמט ער קויפט א הויז? א וואס? איין מינוט דאס גיימיר רעדן. ממש די נעקסטע שאלה. אם השוכר, דאס מיינט איר צו פרעגן? אסור ליטול המזוזה. מה אם צריך לשלם? דאס פרעגט איר? ס'איז געשריבן שוין. לאמיר זען וואס איך שרייב דא. שרייב איך אזוי. די בית יוסף אין סימן רצ"א ברענגט רבינו מנוח שאם הראשון מקפיד על דמיה, האב איך אנדערליינט, זאגט די בית יוסף טוב לשלמו, איז משמע דאינו חייב לשלם, אלא טוב לשלם. און מן הסתם איז נישט מחויב נאר מ'איז מקפיד. די ב"ח ברענגט שחייב לשלם אפילו אינו מקפיד. די רמ"א ברענגט ואם מקפיד על מעותו צריך לשלם. אז יענער מקפיד דארף מען יא באצאלן. פרעגט די באר הגולה א קשיא, געווענליך די באר הגולה איז דא קליינע באר הגולות וואס צייכנט צו, אבער דא פרעגט די באר הגולה א קשיא, די בית יוסף ברענגט דער דין פון ווארט פון רבינו מנוח, און די מקור וואס ווערט דערמאנט די בית יוסף פון רבינו מנוח, און וואס שטייט דארט אין די לשון האבן מיר געזאגט רבותי וואס שטייט די לשון רבינו מנוח? רעמעמבער איי דזשאסט סעד טוב לשלם. פרעגט ער א קשיא פארוואס דא שטייט ולא דצריך דמשמע דהוי חיוב אזוי יא אבער לויט די רמ"א לכאורה וואלט מען געדארפט באצאלן. איך גיי נישט אריין אין די חושן משפט שאלה צו מען קען זאגן קים לי, איך קען נישט אזוי גוט חושן משפט, אבער על כל פנים א ענין צו באצאלן וואלט מען זיכער געדארפט. נאכדעם ווילן אנדערע זאגן אויב די תכלית איז נישט מזיק זיין זיין חבר איבער דעם נעמט עס נישט אראפ, קומט דאך אויס דארף יענער יענער באצאלן מה שנהנה, איך בין מיך נישט מזיק, אזוי ווילן אנדערע טענה'ן, אבער אויב מ'האלט אז בזיון, נו, דארף ער צווייטע פטור אפשר. שוין, על כל פנים האמער דא די שאלה, איך וואלט געזאגט לכתחילה אז מען מופט א, ממה נפשך, ווי זאגסט איינער קויפט א ניו האוז, ער קען צאלן צוויי האלב מיליאן דאלער, זאל ער צאלן נאך א פיו האנדערט דאלערס פאר די מזוזה נישט וויי טון יענעם, איך געדענק ווי איך האב ארויפגעמופט פון איין הויז, איך האב געהאט אויך נישט אזאנע שיינע מזוזות, כ'האב אריינגעמופט זאג איך הערסט איך נעם נישט אראפ, אדער יו נאו ס'ליגט נאך היינט דארטן, שוין אלמאסט אווער גאנץ אסאך יארן, אבער שוין אפאר מענטשן שוין אריינגעמופט אינצווישן אויך, קען איך אים נישט בלעימען. אויב די, לאמיך ענדיגן נאך איין וויכטיגע זאך, אויב די צווייטע וויל נישט באצאלן, זאגט דער ריטב"א, כל כמה דלא יהיב דמי נוטל ויוצא, און די ברכי יוסף זאגט אויך אז מען קען. דער ערוך השולחן זאגט שאסור לו ליטול את המזוזות גם כשחבירו אינו רוצה לשלם. און ווי דערמאנט פריער, איך וואלט מורא געהאט צו טאטשן אזאן זאך, אז די גמרא שטייט אזאן שארפן לשון, אבער מ'האמער דא אבער אויב איינער טוט עס, אנדערע ווילן עס תולה זיין וואס די טעם איז, אויב די טעם איז שלא יזיק חברו, טו איך דארפסטו באצאלן, איך בין נישט מזיק, אבער אנדערע נישט, אבער על כל פנים, כ'האב נישט קיין הכרעה, אבער דא וואלט איך מכריע געווען, איך פערזענליך, איך וואלט נישט, איך וואלט נישט אראפגענומען מזוזה, אפילו איך זאל דארפן מופן יעצט פון מיין הויז, און מיין מזוזות מסתם רעדט מען היינט אזא מזוזות ניי דארף קאסטן אפאר טויזענט דאלער, רבותי איך וואלט נישט אראפגענומען די מזוזה, איך וואלט נישט געהייסן אנדערע דורך, דער וואס מופט אריין און נעמט אראפ וואלט איך אים געגעבן א גרויסן יישר כח, אפשר, אבער ס'איז דא אנדערע וואס האלטן אז יא, און מען קען, און מען קען יא. מען קען יא, איך געזען דא אויך ער ברענגט נאך פוסקים אז אויב ער אויב ער קען אויב ער וויל נישט באצאלן איז א דין, איך גיי עניוועי, אה. ברענגט א תשובת תשובת ציון, אם הנכנס אינו רוצה לשלם לא יטול את המזוזה בין שיוצא, אזוי זאגט דער ערוך השולחן אויך. אז ס'איז גאנץ פיינע פוסקים, אבער די ריטב"א פסק'נט נישט אזוי, און דער ר' משה ברענגט די לשון, אם אין המשכיר רוצה לשלם, פסק'נט ער דמותר לשוכר ליטול. האבן מיר דא א מחלוקת, יעדער זאל טוהן ווי שטייט, אבער מען וואלט מיך געפרעגט וואלט איך געזאגט, יור נאט גאנא לוז ביי נאט טעיקינג איט אףף, אזוי דאכט זיך מיר, אז די גמרא שטייט די איינציגע מאל כמעט וואס שטייט אזא שארפע לשון די גמרא. נו, א מורא'דיגע לשון, א שארפע לשון, סקערי! אבער, רבותי, דאונט געט מי ראנג, איינער וויל אראפנעמען ווייל טייערע מזוזות, ווייל ר' משה זאגט אויב ער וויל נישט באצאלן מעג מען, זאל אראפנעמען און זאגן הרי אני עושה על דעת ר' משה פיינשטיין זצ"ל, און ס'וועט אים גארנישט שאטן. אבער איך פון דעסטוועגן וועל איך אלץ נישט אראפנעמען. דאס איז נאך א זאך וואס איז נוגע לגבי אראפנעמען מזוזה. דא איז נאך א זאך. דא זעט א תשובה אינטערסאנט, למשל אויב איינער געלייגט א מזוזה אין אויף א מקום פטור וואס איז פטור מעיקר הדין, צו ס'איז דא א סגולה פאר שמירה, אויב איינער וויל דאך אפילו ס'איז וויל ס'איז א נפקא מינה זאגט ער וואס איז זכרונו לברכה, ומותר ליטול מזוזה זו ממקומה. שוין, אבער על כל פנים פשטות איז נישט דא קיין ענין. נאך איין וויכטיגע זאך וואס איז כדאי מעורר זיין, נאכדעם מיר גייען אביסל לדרוש, ס'איז כדאי מעורר צו זיין, מענטשן געבן בודק זיין מזוזות אמאל, די הלכה איז, האבן מיר יעצט געזאגט, אז מיט א טיר איז חייב אין מזוזה, אן א טיר איז פטור פון מזוזה. און מדאורייתא טאר מען נישט מורד זיין פון א דאורייתא דרבנן, און דאס איז זייער וויכטיג ווען מען גייט בודק זיין די מזוזה, איז אן אנדערע מדקדק אז מען זאל זען דווקא אראפשרייבן פון וועלכן פון וועלכן פון וועלכן טיר מען נעמט עס. פונקט האט מיר די וואך געפרעגט איינער א שאלה, ער האט ער וויל האט ער ער וויל שרייבן א שיינע מזוזה אבער וויל נישט שרייבן אין די ווי אין א קיטשען און א אנדערע מזוזה דארט איז אין א ספק קען זיין כ'ווייס אפילו פון א ספק דאורייתא צו פטור אינגאנצן פון א ספק דאורייתא אפשר זאל מען אויך נישט אראפ נעמען אויף א דרבנן כ'ווייס נישט פשוט זאל מען נישט זיין מורד בקדושה ממילא איז אן אנדערע מדקדק טאקע ארויפצושרייבן ווען מען גייט בודק זיין אז מען זאל דווקא לייגן. מיר ענדיגן אפאר זאכן דא. קודם אזוי ווי היינט איז פורים קטן דארף מען דאך זאגן עפעס אויף פורים קטן. איז דא א ר' עקיבא אייגער אפשר האט עס שוין איינער דערמאנט. איינער האט מיר נאך ר' עקיבא אייגער, איך האב עס נישט געטראפן ר' עקיבא אייגער האט מיר יענער געזאגט ס'איז ליקוטי ר' עקיבא אייגער, אבער די נייע שולחן ערוך ברענגט עס פון ליקוטי בן חוה, איינער פון די ספרדישע נו ווער שוין ברענגט איך, אפשר האט עס איינער געהערט דא, האט ער אפשר געזאגט דא, פארוואס דער שולחן ערוך ענדיגט זיך טוב לב משתה תמיד, און די און די און די ט"ז זאגט נאך, די רמ"א שטייט אזוי, מען זאל מרבה זיין בסעודה זאגט ער, מען זאל מאכן א סעודה, יש אומרים שאינו מחויב וכן נוהגים אז מען דארף נישט מאכן א סעודה. זאגט ער, וואו ענדיגט די רמ"א, ונוהגין להרבות קצת בסעודה וטוב לב משתה תמיד. וואס איז דאס? ס'איז דא א גמרא, א משנה מסכת מגילה, אין בין אדר ראשון לאדר שני אלא קריאת מגילה מלאכים מתנות אביונים, אבער וואס איז די דין לגבי סעודה, וואס איז משמע פון די משנה אז ס'איז דא א חיוב סעודה? זאגט תוס' משמע פון די משנה אז ס'איז דא א חיוב סעודה, פרעגט תוס' אז די גמרא פארקערט, די גמרא שטייט מפורש אז ס'איז נישט קיין סעודה, קומט אויס האמיר דא א מחלוקת די משנה מיט די גמרא, די משנה משמע אז ס'איז יא דא א חיוב סעודה, און די גמרא משמע ס'איז נישט קיין סעודה. ס'איז דא א גמרא אין סנהדרין ק"א עמוד א', די גמרא ברענגט אז שלעכטע טעג, זאגט די גמרא אנדערע זאכן, כרעים, זאגט דער זה תלמוד, הלוואי זאל מען האבן, הלוואי שטייט אנדערע זאכן דארט, איינער וויל זאגן רעות זאל ער נעמען דעם, זאגט רש"י פארוואס ער דארף זיך מוטשען אויף א סוגיא, רש"י, נאכדעם שטייט ווייטער וטוב לב משתה תמיד, זו משנה, זאגט רש"י פארוואס? ווייל משנה דארף מען נישט אזוי אזוי איינער זעט זיך אלע קינדערלעך היינט איז דא משניות קינדער קענען משנה איז א לערנען א סוגיא מיט א תוס' אה ס'איז שווער מיט אלע רב חיים'ס מיט אלעס איז הארט. אבער א משנה לערנט מען אזוי ווי. זאגט ער פשט א ביוטיפול פשט, די רמ"א פירט אויס אז מעיקר הדין דארף מען נישט, וטוב להרבות בסעודה, דו ווייסט פארוואס? טוב לב משנה תמיד, ווייל אין די משנה שטייט אז מען זאל דארפן אז מען זאל מרבה זיין בסעודה. האסט אמאל געהערט די פשט? יו הערד איט וואנס? כ'האב אסאך נייע זאכן געהערט היינט, יא. טוב, א געוואלד, און מען קוקט אריין די ט"ז, די ט"ז זאגט פארוואס דארף מען א סעודה, אבער שטייט דאך דאך טוב לב משנה תמיד, די פשט איז ווייל די משנה זאגט אז מען דארף, אבער אין הכי נמי, די רמ"א זאגט אין, ס'איז נישטא קיין חיוב סעודה, אבער פארוואס איז מען מרבה קצת, ווייל שטייט אזוי אין די משנה. אגב, איז דא א באקאנטע ווארט פון הייליגע ריזשינער, די ריזשינער זאגט שני תמידים, מיינט ער, די ריזשינער זאגט ס'גייט אויף די תמיד פון חטאתי נגדי תמיד, און שויתי השם לנגדי תמיד. אדער מען קען עס זאגן אויף די שני תמידים אויך, שויתי השם לנגדי תמיד, וטוב לב משנה תמיד. פארוואס? לאמיר זיך נישט נארן, פארוואס א מענטש איז מקנא און נערוועז, אזוי פארוואס? ווייל ער טראכט איך האב עס אויך געקענט טון. אבער איינער גלייבט טאקע אמונה בשלימה אז אלס וואס ער האט, אינו דא נוקב בו אלא מקום אחיזה מעלות פון רבונו של עולם, אים באדערט גארנישט. איבער דעם זעט מען צדיקים זענען אלעמאל אלעמאל פרייליך, חס ושלום זיי קענען די גרעסטע צרות, פארוואס? ווייל מען ווייסט אז שויתי השם לנגדי תמיד, דעמאלס ווייסט מען טוב לב משנה תמיד. דער ריזשינער האט געזאגט אויף די אנדערע איז שני תמידים כסדרן, מען זאל אלעמאל געדענקען די שני תמידים, דעם טוב, איך לייג עס טוב משנה, ומוספים כהלכתן, דעמאלס וועט מען קענען מוסיף זיין מער יראת שמים. דאס איז וואס איז נוגע. כ'וועל ליבער זאגן א זאך וואס כ'האב געזען פון חפץ חיים'ס זון. האט געהאט א זון ר' אהרן, גראדע ר' אהרן א זון פון חפץ חיים, די יארצייט איז געווען גראדע דאכט זיך מיר יענע וואך, ווען איך גיי אמאל אין סייפרעס, ווען איך גיי אמאל דארטן צו די רבי ראובן ר' שלמה, ער ליגט אויך דארטן, די רעבעצין, וואן אוו די רעבעצין, די זון ליגט דארט, ברענגט ער א זאך, איך זאג עס איבער, מען זעט א א א נבואה, סתם, ס'האט נישט קיין שייכות דא, אבער ס'איז כדאי איבער צו זאגן, איך האב עס פונקט געזען יענע וואך, וועל איך עס איבער זאגן. שטייט, זאגט ער, רעיון נפלא ששמעתי מאבי. ער ברענגט וואס ער האט געהערט פון זיין טאטן. דא זעט מען א נביאות פון חפץ חיים, פלאי פלאים. ער ברענגט אלע כלים וואס איז געווען במקדש האט משה רבינו געקענט טון. מ'האט דאך יעצט די פרשה פון מ'נעמט דאך די משכן. ס'איז געקומען צום מנורה נתקשה משה. האט אים דער אייבערשטער געוויזן ווי אזוי צו מאכן די מנורה, האט נישט געקענט, השליך את הזהב לאש, און די מנורה איז געווארן פון זיך אליין. וואס עפעס נתקשה משה דא? אזוי אלע אנדערע כלים איז געווען, דא האט אים געוויזן דריי מאל, און נאך אלץ נישט גענוג געווען. האט אמאל געווען חפץ חיים, זאגט דער הייליגער, ברענגט ער פון זיין טאטן, ער ברענגט עס באריכות, איך זאג עס נאר בקיצור, וואס ווייזט די מנורה? מנורה ווייזט אז די קיום פון כלל ישראל עט זיין לנצח נצחים, והמנורה היא תמיד שלמנו מרמז על קיום הנצחי של עם ישראל, און ער ברענגט טאקע א זוהר צו ווייזן בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה לעשות את המנורה הציג משה ברוח הנבואה. האט געזעהן דער לעצטן דור, אה, עס קען נאר זאגן דער הייליגער חפץ חיים, כי יבוא תקופות ארוכה של חושך ואפלה בעד עם ישראל, ממש א מרמז דער לעצטע וועלט מלחמה, ומיליונים באחינו בכל ארצות פזריהם יהרגו באכזריות נוראות בכל מיתות משונות, ועם ישראל יתייאש מן הגאולה. האט משה רבינו געפרעגט, איך יכול אני לעשות מנורה? ווי קען איך מאכן א מנורה וואס ווייזט אויף קיום כלל ישראל, איך זע אזויפיל צרות קומט אויף כלל ישראל, כי עתיד שלשלת תקופת דם ואש בשנאה רשע, השיב לו הקדוש ברוך הוא, השלך את הזהב לאש ומעליה תעשה מנורה, באש הצתה דווקא פון דעם גרויסן חורבן וועט ארויסקומען באש אתה עתיד להנותה, קיינער וועט נישט אויסלערנען אידן, יכול לפדות. אחוץ איך, בשעה שכל האומות יתפלפלו כאריה טרף על ישראל להשמידו, און איך וועל קומען און אם ירצה השם אויסלייזן כלל ישראל. ברענגט ער א מורא'דיגע זאך, וואס האט זיין טאטע געענטפערט, ואבא נקמן רעיונים ודברים, וואס קען מיר אונז טון, וואס זאל מיר אונז טון, רבותי, וואס זאל מיר אונז טון, איר ווייסט ווער ס'געט די תירוץ וואס זאל מען טון? לייזער ברוך בולט, אזוי שטייט אין חפץ חיים, ואבא גמר את רעיונו הנפלא עלינו להדליק את המנורת התורה של מטה כדי שנוכל לקוות אל אור אלוקי מלמעלה. אונזער אויפגאבע איז נאר נאך א שיעור, נאך א שיעור חול המועד, בייטאג, זומער, מיט דעם איז מען מקיים די מנורה די נצחי תמיד וואס משה רבינו האט דעם רבונו של משה רבינו ס'וועט קומען א צייט פון חורבן, אבער ס'וועט קומען א צייט די אש עתיד לבנותו, וועלכע אש? די אש ווי אונז זיצט מיר יעצט, די אש התורה וואס איז דא. כ'וועל ענדיגן נאך מיט איין צוויי זאכן, אפשר כדאי ענדיגן דא, וואס כדאי צו וויסן א זאך, איין זאך וואס כ'וויל וויסן פשוט וואס איז נוגע פורים, אבער כ'האב עס איבערזאגן יעצט, וואס הייסט מחזק זיין אין תפילה, בפרט דא אין דעם מקום קדוש איז תפילה א גרויסע זאך, איז כדאי צו וויסן א מורא'דיגע, די גאנצע נס פון פורים איז געווען, זענען געגאנגען דאווענען, ווי האט מען געקענט גיין דאווענען? ווי מעג מען זיך מוסר נפש זיין פארן דאווענען? פאר א לאו זאגן אנדערע אז מען קען, פארוואס דארף נישט עובר זיין די לאו, אבער א מצוה וואס וועט זיין חס ושלום וועט ווערן געהארגעט נישט קיין מצוות, וואס ווי קען מען זיך מוסר? זאגן זיי פשט, וואס איז תפילה? תפילה איז א גאנצע אריכות אמונה, פארוואס דאווענט איינער? ער ווייסט א רבונו של עולם, וואס זאל מען גיין דאווענען יעצט? האט דאך אינעם דעת רבונו של עולם, איז אז מען וויל מבטל זיין תפילה, וויל מען מבטל זיין די ג' עבירות די אפיקורסות, ממילא מעג מען זיך מוסר נפש זיין אויף תפילה. דאס איז א געוואלדיגע זאך. כ'וועל ענדיגן א בין אדם לחבירו וואס כ'האב געהערט די מעשה, וועל איך ענדיגן מיט א מעשה, רעכנט מיר נישט אריין די צייט. א מעשה וואס כ'האב געהערט פאר צוויי וואכן צוריק, און איך האלט איך האב געדארפט איבער זאגן די מעשה, צוויי מעשות. ס'איז געווען וואס הייסט די עיקר זארגן זיך פאר יענעם מענטש. דא א מורא'דיגע מעשה וואס איז געווען, איינער ס'איז געווען ביי א געוויסע רעבן, אפשר דא אין סטאלין וועט מען מער געדענקן, איינער פון די פריערדיגע, איז געקומען א איד אויף יום טוב און האט אוועקגעשטעלט א יום טוב ממש אתרוגים פאר יעדן איינעם, איז זיך געגאנגען זעגענען מיט די רעבן, האט די רבי געפרעגט וואס קען איך דיר טון, איך געב דיר טו אפשענס, אדער ער זיצט מיט מיר מיט די מחיצה, אדער איך געב דיר א ביסט א עושר, בלייבן א עושר עד סוף כל הדורות. נו, וואס האט מען אונז גענומען רבותי? ער קען זיצן מיט א רבי מיט מחיצה? האט ער געזאגט נו, ער וויל עושר עד סוף כל הדורות, האט אים יעדער אנגעקוקט, זאגט ער פשוט, עמו במחיצה טו איך עפעס פאר מיר, איך וועל זיין מיט דעם רבי מחיצה, אבער אז איך ברענג עשירות עד סוף כל הדורות טו איך פאר יענעם, איך קען בויען תורה, איך קען געבן צדקה, הכנסת כלה, נישט פאר זיך נאר פאר יענעם. כ'האב עס, דאס האט מיר איינער געזאגט נאך א מעשה, און נאך צוויי, כ'על ענדיגן מיט דעם נאך צוויי קליינע מעשות. איין מעשה האט מיר דערציילט, ס'איז געווען ביים קלויזענבורגער רב, האט מיר געזאגט דער איד וואס האט געהערט פון דער איד וואס האט געהערט פון קלויזענבורגער רב, קלויזענבורגער געקומען קיין אמעריקע האט ער איינער געטון א גרויסע טובה, איז געקומען צו אים זאגט ער נו איך וויל דיר באצאלן, וואס קען איך דיר באצאלן? האט יענער געזאגט איך וויל זיצן מיט מחיצה מיטן רעבן צוזאמען. נו, אנדערע ווערטער, דער רבי האט נישט וואס צו טון, האט אים געזאגט, הער אויס, איך קען דיר געבן אלעס, דאס קען איך דיר נישט געבן, פארוואס? מיין מחיצה לאזט מען אריין נאר וואס האט א נאמבער פון לעצטן וועלט מלחמה, דו האסט נישט קיין נאמבער, דיר קען איך נישט אריינלאזן, דו וועסט נישט קענען מיטקומען. דערצייל נאך איין מעשה, איך ענדיג מיט דעם, עס איז געווען א מעשה פון איינער פון די פריערדיגע, מען זאגט ס'איז געווען ביים שפת אמת, נישט קיין חילוק ביי וועם ס'איז געווען. געקומען עמיצער אויף יום טוב, האט אוועק געלייגט זיין גאנצע געלט, ער קומען, נישט יום טוב, געקומען אויף א שבת, האט אוועק געלייגט דארטן זיין גאנצע געלט, צו ביי די רעבעצין אין שטוב דארט, ס'קומט מוצאי שבת, קומט מוצאי שבת, איננו, די געלט איז נישט דא. האט מען געזאגט די איד וויפיל געלט ס'איז דא, האט ער געזאגט א גרויסע סומע, האט מען געמיינט ער וויל עפעס אויסנארן, כ'ווייס ער האט געזאגט לאמיר זאגן איינער זאגן היינט טען מיליאן דאלערס צו פינף, און מ'האט אים חושד געווען עפעס, ס'איז געקומען פאר פסח האט מען געזען אז די געלט איז דא און ס'איז פונקטליך וואס ער האט געזאגט, געווארן א גאנצע טומל, האט יענער רבי אריינגערופן, ווייסטו וואס, בעט וואס דו ווילסט כ'וועל דיר געבן, געלט, עשירות אלע. ס'איז געווען פאר פסח, דעמאלס, דאס הייסט, איך וויל ארויסברענגען וואס הייסט א חסיד מיט א רעבן. ברוך השם דא אין סטאלין האלט מען כמעט אין די מדריגה. וואס האט ער געזאגט? וואס וויל ער? וואס יענער, וואס בעט ער? וואס וויל צוזאגן? איך בעט צו זיין צוזאמען מיט מחותן מיטן רעבן. דאס הייסט, זאג איך דער מעלה, יענער האט אויפגעגעבן אלעס וואס ער קען אבי צו זיין מחותן. דאס הייסט א חסיד זיין דא, אבער נאכמער האט ער געבעטן, ער וויל, ער איז דא פסח, ער וויל משמש זיין דער רעבן גאנץ פסח. דאס איז זיין שכר פאר טון די טובה, משמש זיין, זיין דא אויף פסח, דאס הייסט ער געבט אויף, אויב מסתמא וואלט געבעטן א מיליאן דאלער וואלט אים דער רבי אויך צו. ער אבי ער זאל קענען משמש זיין דער רעבן אויף פסח, דאס הייסט א צייט א חסיד פון א רעבן. על כל פנים דארף מען זען זיך צו מחזק זיין די אלע זאכן וואס האבן גערעדט, און ענדיגן ווי ס'שטייט אז די משנה האט געהאט א מקל, וואס איז געווען די מקל? א מקל ראשי תיבות מעולם קיווינו לך, די עיקר בית המקדש און אלעס דארף זיין צו ברענגען בטחון אין כלל ישראל, די אייבערשטער העלפן אז די נעקסטן פורים אם ירצה השם ווען מיר קענען, שטייט אז משיח העט קומען פורים וועט נישט בטל ווערן, לאמיר שוין זוכה זיין צו זען ווי פורים וועט נישט בטל ווערן. אמן! שכוח שכוח בשם איגרא שטערן בי שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי לייבל ווילגער שליטא פאר די געוואלדיגע שיעור און די מורא'דיגע חיזוק וכן לקשר בין הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר למען חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אנטשולדיג אנטשולדיג כ'האב פארשפעטיגט.